empiezo yo. Soy Daniel. Cuando tenía 12 años escuchaba pasos fuera de mi cuarto todas las noches. Pensé que era mi papá. Una noche reuní valor y abrí la puerta. La casa estaba vacía. Pero los pasos se quedaron marcados en el suelo con sangre. Luego me enteré de que otro niño de mi edad fue asesinado en esa misma casa. Ahora voy yo. Me llamo Laura. Mi abuela murió en la casa donde crecí. Después del funeral, su teléfono seguía llamando. Siempre a las 3:12 de la mañana. Nunca contesté. Hasta que una noche, la llamada decía, desde mi habitación: Yo quiero acabar, soy Marcos. En mi pueblo, nadie sale después de medianoche. Dicen que si escuchas tu nombre en el bosque, no respondas. La semana pasada, alguien me llamó. Sonaba exactamente como yo, y se veía igual a mí